Oke, Bang Nanda. Ya, Kak Roro, apa kabarnya nih? Alhamdulillah baik. Iya, kita dapat kabar nih, kayaknya ada kabar bahagia nih dari Kak Roro setelah sekian lama. Infonya mau menikah nih, Kak Roro. Seperti apa, bener gak sih? Iya, alhamdulillah alamin, masyaallah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi memang alhamdulillah berita baik itu benar adanya dan mohon doa restu dan semoga segala proses dalam hajatnya bisa terus laksana. Artis Roro Fitria akan segera menikah bersama Andre Irawan di salah satu hotel berbintang di Jakarta Selatan. Pernikahan Roro Fitria dan Andre Irawan berlangsung pada tanggal 29 Desember tahun 2021. Selain berstatus duda, usia Andre Irawan lebih tua 10 tahun dari Roro Fitria. Kabar pernikahan itu benar, kata Roro Fitria berbincang bersama wartakotalife.com di rumahnya, kawasan Jagaraksa, Jakarta Selatan, Sabtu, tanggal 18 Desember tahun 2021, petang. Hari pernikahan itu sekaligus menjadi kado ulang tahun terindah bagi Roro Fitria. Sebab, Roro Fitria akan merayakan ulang tahunnya pada tanggal 29 Desember esok. Roro Fitria belum menjelaskan detail identitas calon suaminya itu. Masih pamali buat dibuka sosoknya. Dia pengusaha, ujar Roro Fitria seraya minta doa agar pernikahannya dengan Andre Irawan berjalan lancar. Roro Fitria dan Andre Irawan menjalani proses ta'aruf sebelum menikah. Statusnya duda, ucap Roro Fitria yang mengenal Andre Irawan setelah dikenalkan guru spiritual bernama Ustaz Mohai Atali. Setelah kenalan, kami memutuskan melakukan ta'aruf. Kami kenal dan menjalani proses ta'aruf selama 6 bulan ini, kata Roro Fitria. Kami ingin melakukan ibadah dan menikah. Kami nggak mau dosa dan pacaran, ujar Roro Fitria. Andre Irawan disebutnya bisa membawa Roro Fitria ke hidup yang lebih baik. Pernikahan ini terjadi karena ibadah, ujar Roro Fitria. Roro Fitria memakai adat Jawa saat menikah karena lahir di Yogyakarta. Adat Jawa akan digunakan dari akad sampai resepsi. Saya ingin tampil sempurna saat menikah, ucap Roro Fitria. Andre Irawan disebut Roro Fitria bisa membawanya ke hidup yang lebih baik.